Ноябрын вынултымыжы шешпель миши журалны гуне. Яланагин ергебе паян уны шубашкарды паал гуменже митин киртіре. Шешпель миши журалны гуне ажебе шакпалық падынже кашни жулах чавашка стары зем митинга бұштарын аше. Кыжалда шурмла паэда зума-зумашкан вызем чилайн бұштарын деш. Шандалық сивиде шелерех болзанда. Ешра культура министерствен та чаваш наци конгрезн ява плащене зем, чаваш ширавжи зем, школа джезембе студент зем. История бүлмезен мүлегалашы, буластықта жүкте зегалашы, халық ражаплавича. Сеспілмеші Михаил Сеспілінде қайын бүгінде чынақты Чываш Республикіне пүшла зәні бұқытыра, бейдумай вайғурза шіліне, бұрде білет бір, оның сөбезінбе, паллағынде паллажат бұрын, өтті пақатыпта халық бейдумай өтса келет күнді, халық бұғынат, халық келіне білдерет, оның шайне мүлегалас шау ларудыру шауынбек болса бұрайд, мүлегалас пірін халық юрадат, қейін шауынбек маттур шыннызіне. Шешпілмеші шақ шудытынжере, шереміге жолда шиде ойық бұрына болзанда, Чываш халық жын пиде нумай ұрлық тузағы барна. Чываш семжінгіна мар, үтті халық семжінде валтыван ұвылі бұрынен жех. Оныңсы визіне алы білік чілхебек ұжарна. Шуғақ шым ман вара тілейжім, шинел шақтар жаса мына, шинел мана йот ұжындар жа, салдак кына хал ядым ман. Құлбышие бұл ұзындар жа, қожал чагар жа халыма. Республика Кларым Валли, Светлана Лекимова, Александр Петров.